Ji navenda weşana Hêvî FM û li ser pêla 100.5 siba we bi xêr be. Siba we bi xêr be, sibaha we bi xweşî be, bi gul û rîhan be. Sibeheke nû li gel spêdeyeke nû spêdeyên Hêvî FM bi koşeyê xwenî rengereng û bi awayekî zindî ta saet 11. Ez ê bi we re bim Sîwan Xelîl û hevkara min Kaçiya Osman û li ser kontrolê hevkarî me Hesen. Siba te bi xêr be Kaçiya, siba te bi xêr be Hesen. Siba te bi xêr be Sîwan, siba te bi xêr be Hesen. Siba hemû guhdarê me yê ku li me guhdar dikin em ji we re dibêjin sibeheke nû, sibeheke xweş li gel heftiyeke nû de Siba we bi xêr be. Îro çendem nedîtî gewr û rinda xwe li gund Ava tarî hat bi çava ji ber boza piçîfin Îro çendem nedîtî gewr û rinda xwe li gund Ava tarî hat bi çava ji ber boza piçîfin Her kes ji bo min zanê dermanê bejna bilind Her kes ji bo min zanê dermanê bejna bilind Îro çendem nedîtî gewr û rinda xwe li gund Îro çendem nedîtî gewr û rinda xwe li gund. Îro Çendem nedîtî gewr û rinda xwe li gund. Îro Çendem nedîtî gewr û rinda xwe li gund. Ey delala dilê min, ey melhema birînê Min divêst te bibînim, hêviya min dijînê Ey delala dilê min, ey melhema birînê Min divêst te bibînim, hêviya min dijînê Can birîndar e boza min ji dil bavêje kînê Can birîndar e boza min ji dil bavêje kînê Îro çendem nedîtî gewr û rinda xwe li gund Îro çendem nedîtî gewr û rinda xwe li gund. Nebkîn be her dem li min ez evîndarê te me. Av ji çavêm tê xwarê bûme deryayê xeme. Nebkîn be her dem li min ez evîndarê te me. Av ji çavêm tê xwarê bûme deryayê xema. Derman ke birîna min lê ji hev ez parçe me. Derman ke birîna min lê ji hev ez parçe me. Îro çendem nedîtî gewr û rinda xwe li gund. Îro çendem nedîtî gewr û rinda xwe li gund. Dubare rêz û silav û gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM rêz ji ser pêla 100.5 sibeheke nû li gel vê barana xêr û xweşiyê bin pêvîne ku aştî bi aramî bê li ser civaka me bi tevayî. Guhdarê Hêvî FM ê dest bi koşeyê xwe bikin, koşeya min yekemîn rewşa siqayê li bajarê Qamişlo derdora wê, her wiha hin nirxin diravin biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Îro li bajarê Qamişlo derdora wê bi tevayî baran e, lê li Qamişlo pileya bilind ji germbûnê 13 ye ya nizm 6 e, xurtbûna ba 18 kîlometr di saetê de. Li Amûdê jî baran e û pileya bilind ji germbûnê 13 ye ya nizm 5 e, xurtbûna ba 16 kîlometr di saetê de. Li Dêrikê jî baran û pileya bilind ji germbûnê 12 ye ya nizm 6 e, xurtbûna ba 13 kîlometr di saetê de. Li Dirbêsiyê jî baran û pileya bilind ji germbûnê 12 ye ya nizm 5 e, xurtbûna ba 19 kîlometr di saetê de. Dawî de li Tirpespiyê jî îro baran û pileya bilind ji germbûnê 12 ye ya nizm 6 e, xurtbûna ba 20 kîlometr di saetê de. Nirxên diravên biyanî li bazara bajarê Qamişlo. Dolar firotin 543, kirîn 541. Dubare dolar firotin 543, kirîn 541. Euro firotin 579, kirîn 574. Dubare euro firotin 579, kirîn 574. Lîra Tirkî firotin 148, kirîn 145. Dubare lîra Tirkî firotin 148, kirîn 145. Nirxên zêr eyar 21, firotin 18 600, kirîn 18 500. Eyar 18, firotin 15 600, kirîn 15 500. Belê guhdarê me koşeya me rewşa siqayê li bajarê Qamişlo û derdora wê her wiha nirxên diravên biyanî li bazara bajarê Qamişlo bi dawî bû. Sibeheke nû, sibeheke xweş li gel mijarek taybet di spêdeya me de. Belê guhdarê me îro taybet em ê li ser mijara pirtûkan biaxivin û girîngiya va pirtûka di jiyana me de. Gelo gelek caran sîwan em li ser pirtûkan axivîne û girîngiya wan a dema ku em li ser wana bixwînin û em nas bikin ta ku em piştgirtiya van nivîskara bikin jî ku em va pirtûka bixwînin her wiha zanyariyê ku gelkî westiyane ta ku dane hev û di hundirê va pirtûka hewl didin ku pêşkêşî me bikin em bicivînin ji xwe re wek bê bi hesanî wana bi sala xwendiye û heta ku ev pirtûk amade kirine heta ku ev pirtûk hatiye çapkirin heta ku hatiye belavkirin ku gihîştî destê me gelo çi girîngiya wê nayê ku mero ra ji wê pirtûkê ew zanyariyê ku ew nivîskarê han bi sala li ser maye tîp bi tîp ta ku dayê hev û ew pirtûk amade kiriye, mero wa zanyariya wilo bi awayekî hesan ji me re tên. Bi rastî dema ku got ji wan zanyariya û tu bixwîne. Lê îro bi taybet em dixwazin biaxivin, me gelkê em ser wilo axivîne. Lê îro em dixwazin bêtir ser biaxivînin em ê çawa ji xwe re pirtûkan bidin hev. Bi çi awayî dikare ji xwe re pirtûka bide hev ta ku zanyariya hundirê wê nat ji xwe re Bixwîne û ez bercî bike gelek ji wanan ye û çawa tê karibe van pirtûka biparêze li cem xwe yan jî li cem xêrî xwe yan têxin pirtûkxaneyên mezin de ku bibe bawekî giştî kesê ku ji pirtûka hez dike bê bixwîne gelo dema ku gi kêfa min ji pirtûkekî re bê ez ê lê bigerim ta ku ez wê pirtûkê bigirim nav destê xwe de û ez bixwînim. Piştî wê na piştî bi çi awayî ez ê hewl bidim ku ez wê pirtûkê ji xwe re peyda bikim, her wiha bi çi awayî ez ê biparêzim wê pirtûkê. Belê ew helbet kaçiya hebûna pirtûka di jiyana mirovan de gelekî giring e, yek jê mijiyên xwe fire dikin yan jî rengekî di dixêne dê rehetiyê dêne di hin hin dibê dema em dixwînin Em bi tiştekî xweş hestin xweş tên mero. Ew bi xwe gelekî baş e û danheva zanyariya jî ji xwe hîn çêtir e. Lê çawa mero karibû wa bide hev yan jî çawa tê wa biparêze. Gelek henin dibê nirxê pirtûka bihanin em nikan bikirin. Gelek henin wek dibêje çawa em piçekî destê wa ji pera nav dibê ev wela Piçkî erzantir ba min ê kêrî ba. Gelek henin îstîara dikin ji cem hevalê xwe. Lê dema te ew pirtûk de wek te rengekî îstîara jî anî ber lê miqatebûn lê hebe hin henin dema ku dixwînin dişeridin. Qelema wa destê wa de ye û wê bişabitînin wê tîpekê deynin wê resmakê çêkin li ser wê pirtûkê. Li ser her rûpelekê Tiştekî wêneyekê dinivîsînin dibêjin em ê bîranînekê çêkin lê ev tiştekî şaş e ji ber ku wê pirtûkê wek te got yanî dilewite roniya wê dire yekî di belkî hin henin dibêjin pirtûk dema ku ne paqij be û rûpelê wê ne spî be sebra min lê nayê ez bixwînim û hin jî henin dibê na dema ku Pirtûk divê het ez nerisimînim wê na û şêwa ser çênekim, sebra min nayê ez bixwînim. Belê bi rastî sîwan gelek şêwe hene ku ti pirtûka bînî cem xwe ku tu peyda bike tu bihêl tu bixwîne. Wek rengek ji renga te got te ku gitar cem hevalekî xwe ku pirtûk li cem wî na hebe û xwendibe ew pirtûka hanê tu jêr bêjî xem nake demekê kurt li cem min bihêl ez ê ji xwe re bixwînim û ez ê li te vegerînim. Lê di gotinek heye dibê mecnûn men yuîru kîtaben Wa mecnûn men yuîduhu. Yanî kesê gidîne ê ku pirtûka xwe gihare bide hinka bêjê bixwînin. Jêr dibêjin û kesek dînin çilo pirtûka te yê. Te anî cem xwe tu tê dixwîne tê bidê kesekî din. Kî jî ê ew ê gidibe dîne wextê gi vegerîne. Yan pirtûka ku lo ketî nav destê we di nava çima zê vegerî na bere li cem me bimîne. Gelek gazin wilo hene ku dema ku ez pirtûkekî didim hevalkî xwe Dire nema vedigere. Ji ber wilo dibêjin îstîare yan jî ku gitare cem hevalkî xwe bîne demekê kurt ji bo tu bixwîn tu lê vegerîne zehmet e bi kesê ku pirtûk li cem wî nayê û bi taybet dema ku ge bi zehmetî anîbe ew pirtûk li ser wî na gelekî giran e ku pirtûka xwe bi hesanî bide te ta ku giciyê bixwîne. Belkî ji te re bêje wer tu kêlek Kamrûnê ez ê ji te re bixwînim lê destê xwe ned pirtûka me. Her wiha di dema ku dikaribe li pirtûkxaneya te bigere ku pirtûkên xweşik hebin, te hewl bide ku tu ji xwe re bikire û bîne û tu bi taybet wek bê xweşik tu lê miqate be. Li anakê sîwanan bûne dema teknolojiyan pê zanin ku gelek gelek pirtûk bi hezara pirtûk PDF derketine ku dikare di riya komputer di ya mobayl tu ji xwe re bixwîne. Lê bi rastî PDF bide alî pirtûk dema ku bi rûpel bin di nav destê te de bi tu wa rûpela. Bide alî xweşî ku wêna heyî gelekî xweş ev taybet kesê ku herdem dixwînin vê xweşiyê nas dikin ku ew pirtûk di nav destê te de be tu li ku de rûnê tu çawa bike ew pirtûk wilo bi te re dibe hevalek bi te re gelekî xweşiya wêna heye lê dema ku bi pdf bijî di hundirê mobayla te de tedil çavê te tê û tu gelekî tu wek bê ew hezkirina hanê zêde nabe. Li ku tu dixwîne namek ji te re hat, tê derkeve ji wê, tê her nama xwe vegerî tê dîs veger ew mexza û fikra te ketî bala te de wê giş here. Belê bi rastî ev tê diheye yan jî ku têkilîk ji te re bê, telîfonek ji te re bê tu tê lê vegerîne tu nikare. Lê dema ku ew pirtûk li destê te de dikare semaakê têxe guhê xwe de Tu dûrî dinyayê gişî bikevî tu wê pirtûkê bi tenê rûnê û tu ji xwe re bixwîne. Xweşî ku wêna heye lê dema ku em bêtir em îro diaxivin dema ku pirtûk bi rûpelê xwe bi di nav destê te de be tê çawa karibi ji xwe re pirtûkekî ku dilê te tê diheyî ku tu bixwînî tu qezac bikî ya tu bînî cem xwe. Wek silav û rêz ji bavê Alan jî demekê li ser radyo bi me re axivî Got ez dawa pirtûka cegerxwîn dikim dîwana wînî ewil kesê ku li cem wîna hebe karibe alîkariyê bi mir bike ta ku ez bînim cem xwe ez bixwînim. Di vir de vî jî şêwe ew ev şêweyek bû ku belav bike bê ez vê pirtûkê dixwazim. Ku di rîyaîzgehê de belav kir ku ez dawa vê pirtûkê dikim ku hinek li cem wan hebe. Ev ji ber hezkirina wîna ji vê pirtûkê ye dixwaze ku bixwîne. Ev jî şêweyek e ku got radyo tu bankê pêz vê pirtûkê dixwazim. Yan jî tu here pirtûkxaneya tu bigere. Pirtûka ku dilê te tê de heye û kêfa te jêr tê tu bibîne û tu bikire û tu bîne malê û tu lê miqate be. Ew lêmiqatebûna pirtûka jî mijarek bi taybet jêr divê helbet. Ji ber ku ew pirtûk dema ku tu dixwîne divê hayê te jê hebe Ku tu qedehek çayê bi, qehwe bi, tiştik bi tu pêr ve dixwe divê hay te jê hebe xwe te vexwe û pirtûk di destê te de be. Gelek caran em dibînin qedeh li dî rijiya, av rijiya ya pirtûk dema ku gi tu karik te ecele çêbû te danî şûna xwe û tu meşiya. Tu nizanî zarok hebin gi di hundirê malê dibê pelekê biqetînê wekî dilê me ro diqetînin bi rastî wilo gelekî zehmet e gi Ge ew tiştê ge dibîne ku gelekî giring e û gelek zanyarî tê de ne, bê çi awayî mero kare li van pirtûka li wan biqate be. Belê ji bo vê yekê jî tîma Hêvî FM rapirsînek amade kiriye, em ê bi hev re lê guhdar bikin û vegerin mijara xwe berdewam bikin. Belê anakê heta ku rapirsîn amade bibe, xalik dijî heye sîwan berî ku mharin ku lêmqatebûna pirtûkan gelek caran dema ku ginehtîne mero lo ew xîlafê wêna coverê ji derve mero celad dike yan jî Ev ê hişk pirtûka dike wisa dike. Erê her pirtûka gilce mero bi mero bicelidîne mero bizebitîn ji bo tu cer tehde negî. Niyeta kitêbê gelkî heye û gelkî baş kitêb ji me re li nimî heme ruhê bazê ser bike nû mero stewab bike çi di wê kitêbê de cana jê ji mero lazim de yan cana jê efkarê mero bêhtir zêde dikin manewiyatê mero zêde dikin mero çi fêm dike ji wê kitêbê gelkî jî qenc mero hê bazê ser kitêba bike nû ma emro li wext ma rû zeman gelkî ji mero lazim dibe. Yanî cana jê mero tiştekê mero ji bîra bike mero disa kara ji wê kitêbê mero li kitêbê veger mero arayê xwe jê çî bike arayê kitêba gilkî jê qenc e mero hîfazê gilkî ser kitêbê xwe bike. Ême biraya me pirtûk mesderkî marifî û seqafî mezin e di vê dinyê giştî de. Însankî ku bi hacetî qetek nan be ji bo bieyîşe tiştê Wahîd li pêşiya wî tiştê tenê kar bi pêşiya wî ew pirtûk e. Pirtûk wilo texziya fikrî û ruhî tê. Malê pirtûk tê dihebin mezlakê gelkî mezin e ji bo ilm û marîfetê. Gelek însan dûrî pirtûkê dikevin ema pirtûk dûrî wan nakeve. Tu çiqasî çi bikî pirtûk bi însan re dimîne û biraya min însan Va maro dayim bixwîne yan em ji dayim dixwînim pirtûka gelkî ji mir baş tê. Însan bi hacet e vî tiştî bixwîne vê fetra hon de. Dibêjin xelk tên naskirin bi pirtûkê xwe, bi seqafeta xwe û pirtûkên kurdî gelek hene windayî ne, gerek mirov wa bibîne wa muhafazê ser bike. Xaseten va zurfên tê derbas dibin ev şerê heye. Ez dibêjim Çikî gelkî muhim e ku ev pirtûkê kurdî, pirtûkê menî kevin, pirtûkê dora me gişî hemû bên alîkî û teknolojî ez bêjim tiştekî gelkî muhim e. Ev pirtûkane gerek giş bibin bibin ser komputer û bên veşartin faylata di. Û ez bînim tiştê gilkî muhim û ev xelkê got teab dîtine bi vê pirtûkê gelek teab dîtine gerek navê wana winda nebe. Ev hemû pirtûkê cem me gerek her pirtûkek bi navê xwediyê wê bê danîn û tiştên hebin ku navê wan winda nebe. Leno ew qata bi vê pirtûkê dîtine tişkî gilkî ne baş e ino ev tiştaya navê vî va kesa winda bibe. Dubare rêz û silav gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 em ji wir dibêjin siba we bi xêr be. Belê Sîwan wek me rapirsînê jî guhdar kir û bi hemû digotin ku gelekî girîngiya pirtûkan heye di jiyana me de ku dihêle mêjiyê me pêş bikeve. Em xwe pêş bikevin ku dema ku em ramana nû û xweş dibînin di hundirê va pirtûka de û bandora wê li ser jiyana me hebe di pêşketinê de helbet Girîngiya xwendina va pirtûka û git li wan qate be, li cem xwe bihêle dema ku git hewcedar bi carek dê tu lê vegere, li cem te be û te lêm qate be û parastî be, tê xweşik lê vegere dîsakê ramanên ku git hewl bide ji nûv re tu wana bixwîne, belkî hin ji wana ji bîra te çûbin, tu veger tu wana bixwîne û li cem te bin û amade bin. Belê, her wiha wek me jî destpêkê got û nerîna dawî jî got ku Bîkon kesê nivîskar gelekî westiyayê ta ku zanyarî dayî hevdu xistî hundirê vê pirtûkê de em ê bên bi rengekî mê bixwînin nê mê pirtûka xwe nêvî bikin yan jî em nêvî nakin lê ber wek dibêjî yanî lê miqatebûn li navê wî nivîskarî hebe li wa zanyariya hebe yanî wek gotinek tê bi awayekî giştî tê gotin dibê yanî qedrê wî hebe meriv karibe wek qedrekî jêr çêke ta ku yanî hizkirina te ji pirtûka jêr bêtir dibe û her wiha zanyariyê te pirtir dibin asta te yê çandî kesayeta te di nav civakê de xurtir dibe û xweş yanî rengê xweşiktir dide yekî. Belê bi rastî wek nerîna dawî jî da xuyanîkirin xelê gelekî giring bû ku dema ku giç ji pirtûkan hez bike bi taybet em gimbêjin pirtûkê me yê zimanê kurdî yê kevnar ê ku ta roja îro belkî gelek nisxenin kêm jê mane li cem me em hewl bidin ku wana em bikin pdf û wana veşêrin lê ku yan ji nû vir jî çap bikin nerîna min digis dibêjim ku ji nû vir bên çapkirin bi awayekî wek bê nû wek Ku ana ke li çapxaneyê me tên bikaranîn, di vir de em ê helbet em ê va pirtûkê kevin ê ku filklorê me tê de yî, ê ku gelek xalên giring li ser jiyana kurdayî berê tê de yê, em ê karibin ku biparêzin. Dema ku wana bihewilînin yan jî bikin pdf û belav bikin di riya înternetê de ku bihê li cem her kesî hebe, her wiha ku me roj nû vir çap bike Ta ku em bihêlin ku bigihêje destê nifşên nû de ku em jî ji war bêjin ev jî kevnarê me nî, kurdan ev pirtûk nîvisandine. Ne bi temê tenê bi zimanê erebî û îngilîzî û ferensî pirtûkê kevn hene, pirtûkên gelekî giring, mijarên gelekî giring hene ku kurda li ser nîvisandiye. Çi di warê civakî de be, çi di warê helbesta de be, gelek pirtûkê me hene. Dema ku em wana bikin pdf, ev jî rengek ji rengê parastine ji va pirtûkayî ta ku winda nebin. Belê belê guhdarin Hêvî FM mijara spêdeya Hêvî FM bi we re berdewam e ta saet 11 kesê ku bixwaze nerînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bike hûn dikarin têkiliyê mer bikin ser jimara me 429566. Belê her wiha koşeyê me jî bi wer berdewam in bi awayekî zindî ta saet 11. Koşeya me dirêjê di koşeya pêşbirkeyê yan jî musabeqê. Belê îro pendek gelekî xweş û hesan ez dibêjim. Penda me îro dibêje wek her şemiyê ku pendek bi me re heye em wateya vê pendê dixwazin. Penda me ew e ya îro dara xoxa ne dar e û gangalok ne buhar e. Belê dubare penda me dibêje dara xoxa ne dar e û gangelok ne bihar e. Gango, gangolok. Gangolok. Gangolok ne buhar e. Belê guhdarê me hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me yê telîfonê di 429 566 ta ku hûn wateya vê pendê ji me re pêşkêş bikin yan jî tevlî mijara spêdeya Hêvî FM bibin yan bi çi awayî hûn dikarin pirtûka ji xwe re bînin û bi çi awayî mero kare pirtûkan biparêze hûn dikarin di riya hejmara me di 429 566 têkiliyê bi me re bikin ta ku nerînê xwe pêşkêşî me bikin em ê bi we re bin bi awayekî zindî ta saet 11. Netmînî tu li ser çi soza na baweriyê de ye min Ma ev e evîndarî û dixapînî dilê min Car cakî heyvê helin car paîzî li hindavî min Ez zanim tu ya nazdarî bes bikole birîna min Car cakî heyvê helin car paîzî li hindavî min Ez zanim tu ya nazdarî bes bikole birîna min Birîna min. Piştî te gul jiyana min Bax û bîstan bê av in Jîn û man û serferazî Bi dîtina te çi bûna bin Piştî te gul jiyana min Bax û bîstan bê av in Jîn û man û serferazî Bi dîtina te çi bûna bin Gelek ca em hêviya çînî Lê xwezîkin bê bizavin Şev û roja pir hewarin Xewnê te dil tevn û davin Gelek ca em hêviya çînî Lê xwezîkin bê bizavin Şev û roja pir hewarin Xewnê te dil tevn û davin Tevn û davin. Mînî tu li ser çi soza me baweriyê de ye min Ma ev e evîndarî tu dixapînî dilê min Car cawekî heyvê telê car paîzî li hindavî min Ez zanim tu ya nazdarî bes bikole birîna min Car cawekî heyvê telê car paîzî li hindavî min Ez zanim tu ya nazdarî bes bikole birîna min Birîna min. Dubare rêz û silav, gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 spêdeya Hêvî FM bi awayekî zindî bi we re ye. Ger hûn bixwazin têkiliyê bi me re bikin di rêya hejmara me 42956 6 hûn li ser mijara me ya girêdayî warê pirtûkan îro biaxivin yan jî tevlî pêşbirka me bibin û pirsa pêşbirka me ya îro dibêje gelo wateya vê pendê çi ye? Penda me dibêje dara xoxa ne dar e û gangolok ne buhar e. Gangolok ev gotin ez dibêjim ê zehmet bi li ser guhdara piçikî lê xweş e ha wateya wê na. Di wata gangalokê nabêje. Na zanekê nabêje. Belê anha têkilî ku bi me re yên bêjin siba te bi xêr be. Sibaho bi xêr. Wey sibaha te jî bi xêr. Hûn çawa ne? Baş in spas. Çawî bavê Rêzan? Baş in. Gelekî spas ji te re. Xwedê em vê baranê em baş in. Elhemdulillah inşallah her rojê we baş bin û xweş bin. Zanê ez ewil ez dixwazim ser gingilokê bêjim. Belê kerem bik. Wey sax im. Wê roja hena em beriya sê roj em ser tirba bûn. Hevalekî me ew jî bavê rêzan e. Silavê me jê re hene. Silavê me jî silav û rêz jê re. Wey sax bê got zanê eyn go go sê tişt hene. Vêce tu kir û nedikir ewa ewan ha we got we go dara xwe xwe nedara. Digot digo keç newara û gungilok nebihara. Ya dî kir û nekir çendeka jî pirsî Subhanallah sidfa çawa çêbû yanî we ev anî ser ziman yanî. Belê. Ha vêca Yanî weka wî camêr wî kerem kir û bi rastî yanî gingilok ew tariya biharê de derdikeve. Kulîlka wê na zû çê nabe yanî di heyva pênca wa de derdikeve. Belê. Ew dara xoxê jî dibê zû hişk dibe û ji xwe keç neware çê ser risqê xwe yanî. Ew saeta xwe xweş. Keç neware? A keç newara û dara xoxê ne ti dare yanî. Û gingilok ne bihar e. Gingilok ne di azarê wa de de çêdibe, taliya heyva pênca de çêdibe. Ê delailê kulîlkê ino di biharê de maşallah çêdibe kulîlk. Belê û ji bo mijarê bavê Rezan. Xwedê mijarê zê sê xebera bêjim. Kerem bik. Saeta we xweş. Saeta te jî xweş be. Dibe el umma letî la teqra temût. Yanî xwendin yanî tu zanê welata pêş dixe yanî û xwendin tiştekî gelekî gelekî zêde ye yanî heta di wextê pêxember de gotiye iqra û got ma ena biqare got iqra bismî rabbikel a'la yanî xwendin heta di hedîsa de jî min seleke tarîqen yeltemîsû fî ilmen sehelallahu lehu tarîqen île cenna. Yanî heta di Quranê de mesela ilm ma ilm û xwendin û ewna pêşketina welata di xwendinê ye yanî. Bes xwedê xwendin li cem me ew seqafet nîne weke niha we kerem kir carekê tê bîra min we got ku yekê li basê siwar bê li yaban wa dira wê kitêbê wê li wê mekteb li wê dirê heye wê ra jî da wê bixwînî wê çê mewqifê dî wê kitêbê deynê yanî hingî alem wilo Yanî xwendin yanî tiştekî zêde ye zêde. Belê mero çawa kari va pirtûka ji xwe re bîne? Pirtûka gi dilê te tê de hebe wek wê enwanê wê navê wê li cem te be û tu bixwazî wê pirtûkê ji xwe re peyda bike. Bi çi awayî tu kari peyda bike? Dizanî çawa ew mearid tişkî zêde ye yanî mişkila niha heta heta yanî kitabê me û ê ku pirtûka çê dikin jî feqîra me neheyî. Hin bi xwedê hevalekî me hebû yanî Sê çar kitêbê wî hebûn belkî yekî du kitêb jê nekirîn. Xwedê îhtîrama me yanî bi çi mewdû be elmuhim yek bixwêne yanî. Bes wellahî yanî wê însaneke ê wilo dilê wî dixwaze ku miletê wî pêş keve wê mearida çêke wê kitêba ênê wê meclînê belkî sê însan neçin ew mearid seê wê deynê û wê tavê pê re bînê belkî sê zairê wê nînin rajê Pênc kitêba bixwînin yanî. Seqafeta ev çanda li cem me kêm e gelekî zû de ye yanî. Di wextekî de careke din jî min got di wextekî de niza manînata wa de debû bi hewayeke xortê me xwendinek dikirin xwendineke ne mesela. Yanî heta digotina hevdû ka kitêbê filan kitêb bêvan kitêb ê bi xwedê ji xwe biştî va ehdasa belkî kitêbê hineka toz bostek ser wa çêbûwa Kesek nema kitêbe dike. Alem êdî vêca ê mujtemeyê me ew teknolojiya çêbû mexabin alem heta teknolojiya pêk nayêne bi kitêba bixwînin. Diçin dikevine mewaqia tu zanî bo felsefe bo şixulê wilo tu zanî ama şixulê mediyat weqt yanî. Ma yê kê xwînê va sêr bê alemê ji xwe derketin xortê me ku wilo xwendin di rihê wa de bû. Ka ew çi kitêba bixwînê? Kitêb welleh zehmet bû û û. Belê bavê Rêzan gelgî pirtûk li cem te hebin. Tê çawa wana biparêze? Wellahî kitêbê li cem min got ez nehinga vêca te got yanî îara mecnûn min yerca min yesta'îd Men yu'îru kitaben. Yanî min yu'îd. Wellahî niha ev meqûle belkî wilo hatiye gotin êm ez gelkî ne vê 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 meqûlê re me. Meqûle yanî ilmek li cem te heye, kitêbek li cem te heye. Ew ê ku li kitêba digerî însanek akîd şehreza ye û dixwaze bixwîne. Û gubir û venegerand. Wê vegerêne. Gubir û venegerand. Ne vegerand bû problem yanî bû mişkile yanî tu tê ilm ilm ne ser însan me jî dimînî katib çiqas teebê weke kerem kir vê çiqas katib heye teebî û hemû tiştê mêjiyê xwe û teeba belkî salekê du sala wê ênê wê kerem ka filan ji te vê kitêbê bide riwaîk yanî qisetek bê ya hadisek bê ya bûyerek bê hedesek tarîx bê didê însan ku ew însan ku vê bixwînî û bidê xeyrê xwe jî bi rastî yanî heta niha di nahiya îslamê de însanê ku ilmê wî hebe wî nedî ew gunehkar e bê însanê ilm ê vêca tê çilo hîfazê ser yanî tê bidê mearid tişkî baş in ku mearida çê bibin. Belê. Belê. Belê gelekî spas. Wê saeta te jî xweş. Wallah hêja ye yanî hêja ye hûn bidin du car û sê car û çar car bes la heyate lîmen tunadî yanî mişkile. Na na înşallah em bi hêvî ne kesî ca kesê devera me bêtir li va pirtûkan biqate bû bêtir li xwendinê biqate bi ji bo bêtir em pêşî bikevin. Wê gelekî spas ji bo nerîna te. Saeta te jî xweş gelekî spas ji bo beşdarbûna te bi me re bavê rêzand mîn di nava xêr û xweşiyê de. Belê, guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me yê telîfonê di 429 566. Belê, Sîwan Bavê Rêzan wek bê rêzik dij me re zêde kir li ser penda me. Keç ne war e, dara xwe xwe nedar e û gangolok ne buhar e. Belê, gelo wateya vê pendê çî ne xwe em ê her du ewil tenê bêjin. Asya bereqat bimîne. Gelekî spas ser bavê Rêzan. Belê guhdarê me spêdeya Hêvî FM bi wer berdewam bi awayekî zindî ta saet 11. Belê û anha têkilîk dib me re yê siba te bi xêr. Siba we jî bi xêr. Siba te jî bi xêr be. Bi xêr û bêr be. Wey tu sax be. Hûn çawa in Sîwan? Baş in spas. Çawa yî ca Berzan? Baş in hemdileh tu sax be. Halê we îşê we? Wellah hema tu baş be înşallah. Baş in hemdileh tu sax be. Saxtir. Sîwan îro qey kes mêvanê we tune ê bi ser ketine? Ne wele ew. Ma wê heftiyê ca berzan sê roja ma tatîl da îstîrehe bû. Min got belkî min deng nekiriye ez piçkî ji hundir Na na ew her sê rojê hanê mehsûb in li ser vê heftiyê heftiya bê ê kesik bi ser bikev înşallah. Em bi hêviya serkeftinê ji gişar dikin. Saeta we xweş. Gelekî spas ji te re. Bi Xwedê penda we zehmet bû bes bavê Rêzan. Bavê Rêzan hesan kir ji we re. Wî got bi Xwedê Ez navê wê gul bû nepte bû ew çi bû a. Gangalok. Gangalok. Gang gangolok. Gangulok. Gangulok. He gangulok. Bi Xwedê wek bavê Rêzan go ekîd wek wî seh go qîz ne war e û dara xoxa ne dar û gangulok ne buhar wek wî. Ne buhar wek wî. He wek wî nû dara xoxa nû zû hişk dibe. Belê. Û ev gengulok nû di dawiya biharê çê dibe yanî îtîbar nabe bihar bi îtîbar di axîra biharê çê dibe. Bira wek Belê em ê ji te binivîsînin ji bo mijarê. Ji bo mijarê ka çiya bi Xwedê git bixwaze nû kitêbek di dilê te de bi te nexwendî û tu bixwaze tu bixwîn bi Xwedê tê xwe bigihînê dê. Yanî ma hema bi hevalê mero mabe bi hevalê hevalê mero mabe. Yanî bi navendê çandî ma bin li cem me navend va sala pir bûne tê xwe bigihîne wê pirtûkê. Belê, yanî di gava hezkirina pirtûka hebe di hinavê mirov dikare bixwîne. A a tê xwe bigihînê dê. A û ser îstîara jî bi Xwedê wek bavê Rêzan got xêra mero jî jê tê lê mero bide bes bi şert li mero vegerîne. Û give negerand. Divê dizanibe yek berî ana kişter pirtûkek xwestibe û berbi li te venegerandiye. Carek dihat pirtûkekê din. Tê bê a dibi werî dê vê bidim te. Bû şert. Erê welle û bi Xwedê wek dibêjin yanî eşqa xwendinê wek bavê Rêzan got nemaye yanî kêm e. Belê. Kêm e jî û çî din jî heye Sîwan gelek li cem me ana xwe dane pişta yanî yanî heşî guhdar e û heşî we xwe dikin ino hiş pirtûka dikin û museqef wilo ew bi xwe armanca wan ne seqafet e. Wilo wek hij adwaa dikin, hij navad wilo wek hij. Şehretê yanî. Eywa e e. Wilo jî heye. Helbet ev tiştek şaş e Caberzan. Yek gava pirtûkekê dixwîne û zanyariyê xwe pirtir dike, sûdê ji xwe re vedigerîne. E e û divê li civata xwe jî vegerîne. Belê. Bi Xwedê sîwan ana hinek hene çi qeysî xwendine bi Quran teamula wan ne xweş e, cira wan ne xweş e. Ê teyb me ne ev pirtûk divê ino înîkas bike ser vî însanî. Belê Divê divê helbet. mero bixeyrîne nehwel efdel. Belê helbet. Ê bi Xwedê law hinek hene şehdê wana mezin in û gelkî jî mezin şehdê me meztir in û ebeden tu dibe qey tiştik nexwendine. Ew bîkûn xwendin elgayîb hafizkirin jê fêm nekirin. Ê ne divê Naveroka yê fêm nekirin. Exlaqê mero bihezibîne, danûstandina mero xweş bi mero bê ax çi însanê zane yani teamula wana xweş e ê ne wilo ne. Belê. Carna jê jî te pirtûkik xwendî sîwan tê li civatekê rûnê yanî merivê te ne lê tê tê bixwaze bi û tê qala wê pirtûkê bike kes guh nade mero. Belê. Kes guh nade mero niza çima eşqa xwendinê wilo tune ye. Erê welleh. Belê. Belê û parastina pirtûkan nerîna te dê çawa be? Ê bi xwedê me ne me got me got ma yek îstîara ji mero bixwe. Ji pê vî îstîara. Ji pê vî Ku tu ku tu pirtûkek li cem te hebe tê çawa karibû ji nerîna te de tu wê pirtûkê tê biparêze? Ê wek ana wextê te got te got nû mero ji xwe re ser CD kê nû çike pirtûka xwe daxîne. Nerîna te de ez dixwazim nerîna te de nas bikin bê çawa mero kare pirtûkan biparêze. Ê bi xwedê katiya pirtûkê me wek ana va di mecmûa me de sê ref hene. Bes me danexistî nû ser flaşa ya ser tiştekî me danexistine wek Lê dûrî dûrî destê zarokan e dema tu dixwîne tu hiltîne. Erê yaw na û zarokê min çilo ne tiştê mû bavê xwe nêzîk nabin. Na tiştê me nêzîk nabin û ekîd hilanî ne meqûl e çayê bi ser dibirjî ya destê min lewitî na. E baş e. Gelekî spas ji te. Saeta we xweş Saeta te jî xweş. Spas bo te. Tu jî mînit nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê me spêdeya Hêvî FM bawayekî zindî bo re berdewam e ta saet 11. Belê wan hatê klîk dib merey ser 429 566 em bêjin siba te bi xêr be. Siba we bi xêr. Siba te jî bi xêr be. Hûn çawa ne? Baş in gelekî spas çawa ye bavê Alan? Wey hûn sax bin rebî. Sîwanî ya Katşayê? Herduk in. Herduk. Siba we bi xêr. Wey siba te jî gelekî bi xêr be inşallah. Berî wê min dixwest ez maniya navê Katşya nas bikim. Ka çiya. Ka çiya? E. E navê mana wê çi ye? Yanî ka çiya. Ka çiya. Navê murekkeb e. Murekkeb e. E eyne el cebel. Wala mebrûk be. Wey spas ji te re. Înşallah bi emrekî dirêj. Wey spas ji te re bavê Alan. Hûn sax bin. Çiqa kêfa min tê ev cîlê wilo wek we ciwan û gênc û nih ku behsa va tiştê kevn bernamicê wa wilo kevn çiqa kêfa min tê. Gelekî spas ji te re. Sax bi Rebî. Ez ewil jî spasiya wan hevalê berî me ştexilîn bavê Rêzan û ca Berzan dikim. Spas ji te re jî. Û mijdarê bûn û ji me re tiştin got. Belê. Ji bo pendê pêşî pirtûkan. Ji bo pirtûkan. Belê kerem bik. Ew bi xwe pirtûk wek te got ew yanî kevnetorekî ê me xas ê bi me ve. Ew ê got kevn berê derketibûn ew ê got bi dizî û ê xelkê vedişartin. Belê. Û di halekî ne baş de ne. Halkî ne baş de ne ku ji wan re nihbûnek çêbiba wê çi qeysî xweş ba. Yanî ana çîrokek cem me heye Reşê Darî. Reşê Darî çîrok a Seydayê Cegerxwîn e. Ji 56 de yî. Ji 56 de yî yanî ji emrê min de yî. Te nas kir 61 salê wê çêbûyî. Belê. Tu lê dinere yanî tu nema qêmîş dikî telê wê biqulê tu. Lê binere hingî kevn bûye. Belê. Ha ku çapkirin yanî metbeane hebana ev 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 kontor wilo ev. Tiştê menî kevn go go çê kirbana nih kirbana wê gelkî qenc ba. Belê. Dîwanên Seydayê Cegerxwîn hene a siya hingî nav destê nav desta di mayî gelekî kevn bûye. Te nas kir evê ku piştî wêna li li Stockholm wana hatin tebi'kirin ewana wed'ê wan baş e. Me ji wanê kevn ku nih bibana. Belê. Dûr yanî çilo tê li wan qate bi li malê ewil ji xwe we jî anî ziman nav destê zarokan nemîne. Qulpandina wan tu xweşik bi destê xwe bigire ne meselen terefê ku gelkî giran bibe dakeve aliyê wanî û ê sivik destê te bimîne tehdê li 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 lesqa wê li li girêdana wê dike. Hinek ji wan hene ta di wa de ne. Gerek dûrî destê zaroka bin, dûrî avê bin, dûrî qehwê bin, wek evê wilo we gotin. Û a go gelkî teebî bi, ji xwe go mero karibi nih bike, ew tişkî gelkî baş. Belê gelekî spas bo van erînê xweş ji bavê Alan. Wey tu sax be Rabbî. Belê û ji bo pendê te wateya wê nas kir? Ji bo pendê ew ştexalî kurmancî kevn e, yanî bav û kalê me gelek cara tînin ziman. Wek ez pê difikirim. Wek ez dibînim jî, ez dibêjim wê wilo wek qafîkê li hevdu anîbin, ev navê va şînkayî yanî dar û gangilo giya ke di biharî de çêdibe, te nas kir û dar jî. Dibê gangilo ne ti bihar e, dara xoxê ne ti dar e, gangilo ne ti bihar e, jina bi mêr ne ti dost e, ne ti yar e. Kurd wilo dibêjin. Belê. Wate belê. Dibê gangilo Dibê dara xoxê ne ti dar e, bine ser qafiya ra ye. Belê. Dara xoxê ne ti dar e, gangilo ne ti buhar e, jina bi mêr ne ti dost e, ne ti yar e. Eh. Ji bo çi tê gotin ev pend? Ji bo tê gotin tu tişta tu xwe pêv girê bidî bera bingehkî wê hebe. Yanî qîz û xortek, qisûrê efû bikin, qîz û xortek gava ku dil têkevin hevdû bi helalî te nas kir. Bingehekî rastiyê ye. Qîz û xort ji xwe wê dil têkevin hevdu. Lê heşî gotinê, heşî hazira dûrî vê mijarê. Ma ne divê ku rastî bê gotin heta merov fêm bike. Belê kerem bike. Meselen tişta beratî mebde'ê merov, îşê merov tiştekî ne baş e. Yanî divê jina bi mêr ne ti dost e ne ti yar e. Yanî xort Çêtir e keçikekê bibîni dil têkeve û wekî din negerr yanî. Ez ê me zûlo dibêjim. Gelekî spas bo nerîna te bavê Alan. Tu bimîne di nava xêr û xweşiyê de. Spas bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re. Belê bi rastî Sîwan wek bavê Alan got ew dema ku git bixwaze li pirtûkekê lê miqate be ku git dema ku git rûpelê wêna biqulpîne divê hayê te jê hebe. Timî bi rastî dema ku gi xwehê min hundirê malê di pirtûkekê ji min bistînin bê mê bixwînin, ez tîna li ser serê wan disekinim bê çilo wan rûpela diqulê bin. Goxtê gi wilo bi bihêz bi quwet diqulpînin ez bê bisekin wilo şaş divê hêdî hêdî van rûpela di wilo bi awayekî hesan ji ber ku gelkî tenikin divê hay te me hay me rojê heve. Belê helbet belê ser 429 566 têkilî kitib me reîs siba te bixêr. Siba gelekî bi xêr. Siba te jî bi xêr Firyal. Çawa ne? Baş in spas, tu çawa yî? Wela hemdillah em baş in. Ewil ez ê ya pinda we bêjim. Belê kerem bik. Xweş xeber e min ne bi hewe re yanî. Weke hinek gelekî carna ji min re xweş dikin bes ne wek wê îştixaliya xwe ne. Min ji te re binivîsîne. Belê ji bo mijarê. Bo mijarê ew kitab wela pirtûk gelekî baş in mirov bixwîne bes kes tune bixwîne hemû bi enternet û bi Facebook û va tişta ne bikîne yanî ema seqafet nema heye yanî aliyê xwendinê yanî weke werê rastiyê bêje yanî. Belê. Cîlê niha yanî kesek narajê kitabekî û naxwînê na ewzubila te herê kî manê herkî pênc min herkî pênc qelem ji destê wan e. Tu yanî bi înternetê ve hatine girêdan xwendin ji bîr kirine. Erê welay me kitaba ku min ji te re got bi Xwedê dibo fetijine cem e û min îhtîfaz pê kiriye xaseten ya bavê min ev ser heyatayî danî. Belê. Ev ev min gelek îhtîfaz pê kiriye. Te çawa îhtîfaz pê kirî? Te çilo hilaniye? Yanî min hilaniye derekî kesek ser ve nebe telebe jî dikin ez nadim. Waye derê tu ser eyamê wexta wilo ew Ebdullahê Melanî Kin'anê, Hemdê Hecî Derwêş ev ser wan heyata wan danî ev cem min e îhtîfaz bi wê kiriye. Û ya jî baqiyê dî li wê derê ne. Kon carna me xwend me xwend me nexwend adî ye. Yanî pirtûka ku tu hicê bike tu îhtîfazê pê dike. E gelekî ya bavê min cem min bes Ya bavê te. muqedes e. Wekî êdî adî ne. Êdî adî Bixwînim ne. nexwînim jî adî ye cem. Belê. Ta îhûn cem e heye Emîn Melûf Emîn Melûf û Naqid heye ev tiştê wilo bi Xwedê belekî dua dixwînim hingêz mezûc im ez temam nakim. Vê heyatê min. Belê înşallah tu bi kêf û xweşî bi Firyala Delal. Kêf û xweşî min spas ji we re. Spas ji te re jî. Silavê min gelkî ji we û guhdaran. Gelekî spas ji te re silavê te ser çava Firyal tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Tu dibê çi ka çiya wek Firyal got ku kitêba ku kêfa min jêr tê ez lê miqatim û ya kêfa min jêr nayê ez datînim wê dekê. Na bi rastî Sîwan divê dema ku helbet Pirtûka di nêzîkî dilê te bi gicê hez bike lê miqatebûnek taybet jêr dike. Lê hemû pirtûk dema ku bi dilwan miqate bi tişkî gelekî baş e. Ji ber ku pirtûk bi tevahî wek bê namak in. Nama nivîskar ji te re divê hay te jê hebe tu lê miqate bi. Wek destpêkê jî me got ew nivîskar gelekî westiyay heta ew pirtûk ji me pêşkêş kirî ku têkeve nava destê me de. Gelek pere lê çûn heta hatine çapkirin. Her wiha Gelek çapxaneyê kar kirine heta ku bi awayekî xweşik ev pirtûk derkeve. Wek bê El Faris El Mechûl gelek hene hejmarekî mezin di wê pirtûkê de heta ku dikeve destê me de divê mero li hemam qate be ne yek zêdî yekê be. Lê helbet dema ku ji pirtûkekê hez bike nêzîkî dilê te be helbet ew lêmiqatebûnek taybet tê jêr bike. Belê û anha ser 429 566 teklîk di marên bêjin siba te bi xêr be. Sibaha jî bi xêr. Sibaha te jî bi xêr. Kaçiya min çawa ne? Baş in gelekî spas. Sîwan e kaçiya nizanim. Kaçiya. Xuya nakî. Kaçiya Sîwan. Baş e. Hûn baş in rihet in? Gelekî spas ji te re mamoste Luqman. Dizanê em bes ji bo yî pendê min got hingî ez ê wilo li ser şîrove kim. Belê kerem bik. Berî min sê çareka got rastî pendeke gelkî xweş e û cihê xwe de jî hatiye. Ev ezmûna yan jî tecriba hezarê sale ye bav û kalê me gotina. Ez dibêjim ne weke pêşî we jî got û ne weke wa ê ku beşdar bûn jî bi we re şîrova we jî ne 100% bû yanî. Kerem bike Ew mamoste xwe Luqman. dibêjê dibê dibê gangilok ne buhara û dara xoxê ne dara û keç ne wara. Ne behsa jina mêr dike û ne hinek belkî mamostakî niha berî min got got jina mêr û ne ti durist bû yara. Ew dê keç neware. Ev her sê xalê ku di vê pendê de her yekî jî maneke wê cedayê ji ya dîtirê. Lê tarî hevdu girê didin her sê. Yanî wexta dibêjê te dibê dibê dara xoxê ne dara. Ji ber tecrûba bi darê re bi rastî jî dara xoxê emrê wê na yanî temenê wê na du sal in sê sal in hişk dibê. Emrê wê emrekî kin a. Ji ber wilo ev li gor tecrîba ê berê ev dar tu nikarî ji xwe re bikê semiyan lê na. Ya dîtirê wexta dibêjê dibê gangilok ne buhar e. Gangilok ne di wextê xwe de ji ber çêdibê, ne di buharê de çêdibê. Bê buhar geş nabê. Ev jî ne delîlê ino buharê ye. A evana muraqeba sirûştê kirine ya tebîa kirine û Gihane ino ev gangilok ne di buharê de çêdibe ji ber lo buhar pê xweş nabê. Belê. Ya dîtirê wexta dibê keç newara belkî nizanim li gor yasayê li gor qanûnê ne bi wê mana ku em difikirin ino wela keç bê qîmet e yanî na. Ew keça di wê malê de çêdibê û piştî diçê cida yanî piştî diçê Jiyana xwe nû yanî mêr dike, hevjînekî wê dî çêdibe, ew malekê li halê xwe dike û nema girêdana bi wê malê weke yê kur dimêne yanî. A. Û li gor qanûnê jî wîrasetê jî kê di mujtemaatê kem de û ê niha jî weke wîraseta kur heye ya keçê nîne yanî. Ji ber vê yekê bala we lê bê yek maleke ku keçê wa hebin kur nebin tey tey kura ketin yanî. Yan dibêjin bi wele bêdûnde ye ew mal. Yanî kurê wana tune ne. Belê. Ev ji bo pendê min Ji bo pendê. Gelekî spas ji te re. Û navê wê ne nizan sîwanê kî ji bo ber dernake navê gangulok e ne gangolok e. Gan gulok. Gan gulok. Gan gulok. Marûf e ev na yanî ya. Belê gelek. Pirsa wê dî çi bû li ser çi bû? Li ser girîngiya pirtûkan mamoste Luqman ku dema ku git bixwaze pirtûknan bîne cem xwe git Tê çawa karibe wa pirtûka peyda bike, bi çi awayî, her wiha tê çawa va pirtûka biparêze ê ku li cem te bin. Xwedê nizan te kulê dilê min rakirin, ji ber berî pêrekê sêk têm danê gîz nema zanim kî ya. Ev kul û derdê hemayê. Erê bi Xwedê. Bi rastî divê guhdan bi kitêbê yanî û niha wek wek Kerem jî kir li wê dê ew pirtûka ku tê amadekirin bi yekî ku hiş û ramanê xwe tê de diguhêşe dûr pê bûye ji bo yên bênê bê destê me wexta em jî dixwînin gerek em jî guhdanê pê bikin ya dûa ew çîroka kitêbê ne weke terê medreseya yanî dibistanê tu bixwînî ev çandek kesane ye yanî tiştekî şexsî ye bi rastî tu xwe pê dikewnê tu xwe pê ava dikê yanî. Ew tiştê ku fêdê dê de gerek tu jî pê guhdanê bikî hemû wilo bi kurtî ez ê ji we re bêjim. Belê û awayê parastina van pirtûkan. Helbet ew e ji xwe wexta ku hurmeta te jê re hebe tê biparêze yanî ew kitêba te te pelek jê re xwest te avête wê dê zaroka li pê lê kir yan yekî ji vir qetan yekî ji xwe mal nihene dajine pelekî jê dikin dixine sobê de pê soba xwe pê dixin. Bi rastî ew ti ez dibêjim ew ti qîmetî nadine ilm nadine seqafetê nadine çandê, nadine rewşenbîriyê. Ev jî kê bi malê ve û bi perwerda ku di hundir wê malê de girêdayî ye. Belê. Gelekî spas ji te re mamoste Leqman ji bo vê şîrovekirina te li ser pendê û nerîna te derbarî mijarê. Tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Gelekî silav û rêz bi rastî. Gan Gulok. Gan Gulok. Navê gulekê ye. Va piçkî hesan bû ji guhdarê me re ku her kesek diaxive bi me re anakê nerînekê dibêje derbarî penda me. Penda me wek mamoste Luqman got ku tertîba wê na ne wek me bi destpêkê digotibe lê dîsakê ev sê xêz in di hundirê vê pendê de ti kîjanê pêşiya kes wêna dibêje helbet wateyek wêna heyî xweş e. Dubare penda me dibêje me di xêztenê jê gotibûn me di dara xoxa nedare û gangulok ne buhare herwiha xêza sisiya ya ku tê di keç ne ware. Gelo wateya vê pendê çi ye? Hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di riya hejmara me 429 566. Û anha têkilîk di bi me re ye siba te bi xêr. Hate bi xêr. Siba te jî bi xêr. Çawayî Sîwan Kerkûk. Wey sax be çawayî Hêlîn. Hemdullah canê we sax be. Sax bî belê. Wala baş in bes we serê me kire dîwara devê pendê. Xweş e. Xweş ku serê me çend dîwara keve. Na na vegerî. Têkev dîwara ya li dîwara keve. Hê? Têkev dîwara ya li dîwara keve. Na dîwara ket. Ê him. Lê ket. A esfinç kê li miyana ji te bidayîn ji bo serê te neîşe. Erê ne. Belê. Ji vê penda we li gor min dît yanî dara xoxê temenê wê kin e. Belê. Û ne di biharî de di dawiya biharî de kulîlkê wê nakê ev gelk navê navê wê çi? Gan gulok. Gan gulok a ji nûka kulîlkê wê nakê çê dibin û a tehlî dibê keç Neware. Ew yanî keç nû nabê weke niha meselen nabê war ji bavê xwe re yanî. Erê ji vê wateyê weke niha me û çi tiştekî din jî ez ê bêjim çi me enu temenê vê darê kine jî çotkar gelekî pişta xwe pê girê nadin. Kon yanî çiqa bimîne sê sal wa daye yanî. Belê. Ma weke û tiştekî din jî ez ê bêjim wek ku tê hevaltîkê bidê hineka hevaltîke meselen dûdirêjî hev bê ne wilo kin bê. Nizanim edbêqê ev e. Em ê ji te re binivîsînin heta sivetê wata durist nas bike. Belê ji bo girîngiya pirtûka. Xwedê pirtûk gelekî girîng in di jiyana me de. Em ê divê mal bê pirtûk nehêje tiştekî. Bi rastî min ez jî bişeceînê ku pirtûka bixwînin. Belê. Û çiqa yek pirtûka bênê bixwînê jî yanî bilexîr ilim behr e. Û çiqa meriv bixwînê jî hêj yekî re divê. Yanî çiqas bejin ham çiqas bejin bin ham mesela çend kitêb mesela min sed kitêb xwendiye jî ê dîsa ez mihtacê nû dîsa pirtûk ne dîtir bixwînim. Yanî bi rastî meriv gelekî mihtêcê pirtûka ye û nihayê min nisbet ji min re jî mala me bi rastî gelekî hij xwendinê dikin. Belê. Xaseten niha diyan bavê min jî wilo teşcîa me dikin wilo dibê timî wilo dibê pirtûka bixwînin. Ev helbet ca te û bavê te hij xwendina pirtûka dikin heta win jî we hijê kiriye dê. Belê. Cana mesela em ê tiştekî wê bê bilaw bê dilaw nuqte xwe wilo vala berdin hema çend sefha bixwînin mesela. Belê. Çend rûpela tu bixwînê bi ku hema tê kêmayî tê çend fikra ji wê rûpelê tê bibê. Belê Erê helbet. bi rastî ve ca ev ev ser ehl jî dimînin. Û çawa hîvazê ser vek pirtûka jî bikin. Çawa biparêzin. Û çawa biparêzin û navê çi û û çawa meselen wilo bêjine zarokê xwe wanekê û timî bixwînin îhtîmamê pê bikin ha wilo jî heye. Yanî tu dibêji parastina pirtûka jî erkê dê û bav e. Belê ekîd e. Lê hêlîn dema ku pirtûkek di destê te de bi Erê. û te xwend û te li şûna xwe hişt û tu çû. Erê. Bere ca te û bav te bên rajênê dê. Ne ê min ji adeta min ku ez tiştek dixwînim vegerênî me çê wê nakê. Ha êm ha va roja êm çend pirtûk û defterê min hene ez li lo tênim lê seyît êm ez gelekî muhtem im va tişta. Ê ez ê rajimê de çawa min xilas kir a min dît wextê min nima yanî berê min kete deverkê de cihê de ez ê rajima wa dênime cihê wê nakê. Yanî yek nizanê ki mesela bik mêvan hatin zarok na hatin qetandin tiştekek nizanê wilo. Divê ku li heya wî ji va tişta jî hebe bi rastî. Û dîsa dibêjim pirtûk yanî çiqan niha em ketine asrê înternetê wa de jî bes yek muellem mihtêcî pirtûka ye. Kewn yanî bi rastî jî wextê ku pirtûkê bixwînê terkîz bêhtir ji wekî dîtirê ye. Mesela çi ser laptopê ew mobaylê bê tu bixwînê ne wek pirtûkê xwe tu bi çavê xwe bixwînê mesela. Helbet nû Yanî sûdayê nakê heye mîjî jî meselen dihêlê bêtir birekisênê û dihêlê bêtir yanî terkîz jî hebe yanî. Dema tu pirtûkê bixwîne. Eywa a. Ne ji mobaylê be. Ne ji mobaylê a. A. Belê gelekî spas Hêlîn. Saeta we xweş. Saeta te jî xweş û spas ji bo va nerîna te û ji bo bersiva te tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê me re bikin nerînê xwe derbarî mijara me her wiha tevlî pêşbirka me bibin serjimara me 429566. Hêvî FM hêviya her kesî. Ji ser pêla 100.5 em ê daxwaza we pêk bînin. Bernameya ji her nemreyekê re stranek ji ser pêlên Hêvî FM. Her roj ji bilî sêşemê û înê di demjimêr çar ta demjimêr şeşê êvarî. Hejmara me ya telîfonê. 429. 566. Bi Hêvî FM re hûn bê hêvî namînin. Dubare rêz û silav gul û xunav ji guhdarê Hêvî FM re ji ser pêla 100.5 Programa spêdeya Hêvî FM bi awayekî zîndiyê û bi we re bi bi koşeyê xwenî renge reng her wiha bi mijara me yî taybet ya îro ku li ser Bi gengeloka xwe. Bi gengeloka xwe yî delal jî verê bi rastî gengeloka me îro xweş bû. Qey min navê wê destpêkê ne rast got. Te got te got çi qey? Nizam mamoste Luqman got wek pisîwan re derneke. Gan gulok e. Gan gulok e. Gulok ki wilo gulek gelekî xweş e. Xweşik e. Mir derket law. Derket wa derdikeve gulok. Gulok. Gan gulok. Wala xweş e. Lê va heta divê çike jî de tundî dijî van keçan heye dê keç newarê. Keç neware. Berê de Wextê muxateya wê jî gotiba ya. Ji xwe ana êl cem ehlê xwe manin keç in. Ew warê ehlê xwe manin. Xort giş çûnin. Hêdî hêdî bena xwe pire bik tu nekev şîrovekirina pendê de. Belê guhdarê me wateya penda xwe em ji we dixwazin îro di pêşberka me de. Penda me dubare dibêje dara xwe xwe nedare yan gulok nebuhare keç neware. Hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di rêya hejmara me yê telîfonê di 429 566 û aniha têkilî ki bi me re yên bêjin siba te bi xêr be. Na têkilî tune ye. Belê ser 429 Hûn dikarin têkiliyê bikin. Hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin. Bi me re biaxivin derbarê mijara me jî ya îro ku girêdayî warê pirtûkan e. Gelo çi girîngiya pirtûka di jiyana me de heye? Mero çawa kare pirtûkê ku bixwaze Dilê te di pirtûkekê de hebe, tu bi çi awayî dikare bîne peyda bike û tu çawa tê karibe lêm qate be. Bi rastî lêm qatebûna pirtûkan gelek xalê wêna hene. Wek ku xalek gelekî giring bavê Alan anî ser ziman silavê me gelek jêr hene ku dibê dema ku pirtûk mezin be tu hewl bide ku tu bixwîne aliyekî dema ku alî giran bû ji alîkî di ne dihar xwar vekî ya dibê hêle bikeve di vir de dihêle ku qapa wêna Ew kaverê wêna biqete û jê bikeve di vir de cira wêna nexweş dibe. Pirtûk diqete û xera dibe. Em bi hêvî ne ku giş li pirtûkê xwe biqete be ji ber ku pirtûk tiştekî gelekî girîng e û gelekî xweş e di jiyana me de. Guhdarê Hêvî FM em berdewam in bi we re bi awayekî zindî ta saet 11. Konveda nav dil Nazika wek gul Konveda nav dil Kuştin çavê kil Ew jî bûye kul Nazika wek gul Kuştim çavê kil Ew jî bûye kul Nazika wek gul Nazika wek gul Şoxê delalê Xifşa xezalê Şoxê delalê Xifşa xezalê Şoxê delalê Xifşa xezalê Kirim xeyalê Dilê min balê Şoxê delalê Xifşa xezalê Kirim xeyalê Dilê min balê Dilê min balê. Ber min re çû Min da pey wê zû Di ber min re çû Min da pey wê zû Bêhiş min da dû Şîrîn perî bû Şîrîn perî bû Bêhiş min da dû Şîrîn perî bû Şîrîn perî bû Şîrîn perî bû Şoxê delalê Xifşa xezalê Dilê min balê Kirim xeyalê Şoxê delalê Xifşa xezalê Kirim xeyalê Dilê min balê Şoxê delalê Xifşa xezalê Kirim xeyalê Dilê min balê Dilê min balê. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM re ji navenda weşana Hêvî FM û li ser pêla 100.5 em bi awayekî zindî bi we re ne ta saet 11. Dubare jimara me yê telîfonê ew e 429 566 yan dikarin têkiliyê bi me re bikin û anha têkilî bi me re bêjin siba te bi xêr be. Siba te bi xêr. Merheba. Wey ehla û sehla. Hûn çawa nin? Baş in spas diyan ez. Walla silav û Rebî çixbarê we nin? Walla gelekî spas ji Ya te re. hûn van mijara ji me re ku derdixin û tarîxa derdixin ji çi derdixin? Ne. Spasiya we dikim. Gelekî spas Walla xweş. mijarê we cihê xwe de nî axî. Spas. Spas. Sax be Rebî. Ji Belê. bo pinda we. Kerem bik. Di bêdara xoxa ne ti darê yanî emr qesîr jê re dibêjin. Û gan gilok yanî ew jî gulek ji biharê yê. Îca ne di biharê tê yanî wek bê ew mê bê destpêka nîsanê derdikeve ew. Belê. Ew wek bê şeqayîq ne'man ew gulê kesk û zer û sor. Ew dê qey ez wana erebî dê qey ew in. Ew jî bi nisbî emrê wa jî kinikin zû ew jî tiştî dibin dirin. Belê. Ez bê qey ew jî wilo yê yanî tê. Û wek ana ku ê guhdara jî kişa gava ji ter wek bê dan xuyanî kir ez bê wek penda min jî wek awa tê. Wek awa. Erê. Belê û ji bo mijarê diya Enes? Mijar jî wala ser pirtûka yanî divê mero li pirtûkê xwe miqate be û mero zanê wana ezber bike û mero yanî wek bê mixê xwe bi wan mezin bike îfada mero ji wa hebe çika mero ji wa mero li wan miqate be wek kana va cem e qiyametik kitab cem e henin yanî ji ê erebî hîn ê kevn henê. Û bi Xwedê yê Kurdî hene, bi Xwedê hemû tiştî hene. Yanî em gelekî li wan qatenên ke zarokê me bin, ke bavê wa bin, ke em bin yanî carna em ji xwe mutalaakê dikin yanî gava tu wê mutalaê dikê tu dibînî wilo hejanek ter çêdibe yanî wilo tu mirteh dibi nefsî. Wek kana we da xuyanîkirin jî te digot gava tu bixwaze tu bixwînê telîfonik be, dengek be, tiştek be semaakê tê guhê xwe de ji bo tu tê meraqê xwe bistînî yanî. Ê me ez dixwazim yanî tim û tim meriv mutalaa bike. Û tim û tim mero bixwîn ne bi telîfona bixwîne ne bi tişta bixwe înternêta mutalaa kitabê bi xwe bik. Leno tiştên jê carna kêm dikevin înternêta de. Belê. Ez vê qey yanî însan çiqa fêrî xwendina xwe bibe xweştir e eger bi zimanê kurdî be eger bi îngilîzî be frensî be bi erebî be yanî wek bê dîrok xweş mero bike. Bi gelekî spas ji te re Diyane ji bo vê nerîna te. Tu bimîne di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê me ger hûn jî bixwazin têkiliyê bi me re bikin derbarî mijara me biştexilin yan jî tevlî pêşbirka me bibin, hûn dikarin di riya hejmara me yê telîfonê de 429 566. Belê em hatê kilîk dib me re yê siba te bixêr. Siba we jî bixêr. Siba te jî bixêr. Hûn çawa ne? Baş in spas çawayî kerdox? Wala baş im çi halê we yî? Wala hema tu baş bî înşallah. Wala em baş. De Xwedê bike. Belê kerem bik. Ji bo pirsê kadeş? Pirsa me pend e. E? Pend dike. E? Dibê dara xoxa ne dar e û gan gulok ne buhar e. Dara xoxa yanî ana kî ştexilî kî bo yana ştexilî? Ca Enes. Ca Enes. Belê. Wek got dara xwe xwe yanî wek dibê emr qesîr. Û gangulok ne bihar e. Ew wek wek dîsa wek wê got. Dîsa wek wê. Gul e. Gelekî spas kerdox. Spas bo têkiliya te û pêwendiya te bi me re tu bimînî di nava xêr û xweşiyê de. Belê guhdarê me hûn jî dikarin têkiliyê bi me re bikin, nerînê xwe derbarî mijara me pêşkêş bikin. Her wiha tevlî pêşbirka me bibin serjimara me 429566. Belê wan hatê kilîk dib mareyî siba te bixêr. Eloyê baba bixêr. Siba te jî bixêr. Çawan? Baş im çawa yî perî? Baş im wele. Belê kirim bik. Ji bo pirsa we. Belê te nas kiriye? Kerem bik bêj. Dar. Belê. Dara çi axoxa? Çi bela wê yî? Belê Perî? Perî te nas kiriye? De ka bêj. Dara xoxa çi ye? Dara xoxa. Emrê wê dirêj ya kin e? Perî? Emrê dara xoxa dirêj ya kin e? Emr qesîr e. Emr qesîr e. Wek kardox got ne? Gelekî spas ji te re Periya Delal ji bo beşdarbûna te û têkiliya te bi me re. Tu kardox bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Li xweş e kardox timî piştgirtiya xwe xwe digire û bersivê didê yê. Gelekî spas ji te re Perî. Belê guhdarê me ger hûn jî bixwazin têkiliyê bi me re bikin hûn dikarin têkiliyê bi me re bikin di rêya hejmara me de 429 566. Belê guhdarê hêja û delal kuşeyê me jî bi we re berdewam in kuşeyên me yî rengeren kuşeya me yî dirêzê di nûçeyên çandî em ê bi hev re li hevkara min Kaçya Osman guhdar bikin. مرحبا بكم مستمعينا في النشرة الثقافية. نبدأ نشرتنا من الشأن الثقافي ومن مدينة قامشلو حيث تم مصادرة العدد الثاني من مجلة ري من قبل فصائل درع الفرات في منطقة الباب حيث صادرت النسخ الورقية الكاملة للعدد الثاني من مجلة ري بالإضافة إلى نسخ من المبحث المشترك مع مجلة سورمي رصد الواقع الثقافي في الجزيرة وكوباني حيث صرح عباس موسى رئيس تحرير القسم العربي في مجلة سورمي لهيفي اف ام بأن نصف العدد من المبحث المشترك مع مجلة سورمي قد وصل عن طريق الجو أما النصف الآخر الذي كان مع العدد مع النسخ الكاملة للعدد الثاني لمجلة ري تم مصادرتها أيضا مع المجلة من قبل فصائل درع الفرات. بخصوص مجلات ري اللي تم مصادرتها من قبل فصائل درع الفرات بقسم من البحث المشترك اللي عملناه نحن بمجلة سورمي بالشراكة مع ري، نص النسخ اللي كانت موجودة مع ري كمان تم مصادرتها. بنشوف انه هذا عمل لا اخلاقي للوقوف بوجه الثقافي بشكل عام، بنشوف انه الثقافة لا يجب زجها في الخلافات السياسية، مدين بكل الاشكال. أما رئيس تحرير القسم الكردي لمجلة ري خوشمان قادو صرح لهيفي اف ام بأنه تم مصادرة العدد الثاني من مجلة ري الأعداد كاملة النسخة الورقية بالإضافة إلى المبحث المشترك مع مجلة سورمي عندما تم إيصالها عن طريق البر من منطقة الباب من الشام إلى مدينة قامشلو. اليوم عرفنا من مكتب الشحن أنه تم مصادرة الأعداد والنسخ الورقية المطبوعة من العدد الثاني من مجلة ري. كمان تم مصادرة النسخ الورقية المطبوعة من المبحث المشترك مع مجلة سورمي. المبحث كان بعنوان رصد الواقع الثقافي في الجزيرة والكوباني. طبعا لما سيارة الشحن كانت عم تنقل المجلة عبر منطقة الباب اللي بتسيطر عليها فصائل درع الفرات المدعومة من الدولة التركية. طبعا تم مصادرة المطبوعات من قبل تلك الفصائل. طبعا كان في مصادرات أخرى في مواد زراعية وصناعية كمان تم مصادرتها. طبعا هي كان الشحن قبل 10 أيام لما طلعت من الشام مرورا بمنطقة الباب. أما رئيس تحرير القسم العربي في مجلة ريجوان تتر صرح قائلا بأنه لا يوجد أي مواد سياسية ضمن المجلة، ويعتقد بأن سبب المصادرة هي الطبعة الكردية لغلاف المجلة. وأيضا أعلن بأن المطبعة في مدينة دمشق قد أعلنت تضامنها مع القائمين على مجلة ري، حيث أعلنت طباعة العدد بنفس العدد والنسخ وإرسالها عن طريق الجو إلى قامشلو. مصادرة العدد الثاني من المجلة، هي الطريقة طريقة إلغائية من قبل ديار عسكري يتبع لتركيا بالدرجة الأولى. الإلغائية بتتأكد خاصة أنه المجلة ثقافية بحتة، ما فيها أي مواد سياسية مطلقا. باعتقادي المصادرة فقط لأنها تتبع منطقة كردية، ولأن غلاف المجلة منسوخ باللغة الكردية، اللغة اللي طالما كانت ممنوعة من نظام البعث وعلى مدى سنوات طويلة. والأسباب بالتأكيد بترجع للخلافات السياسية اللي نشبت في الآونة الأخيرة. طبعا المطبعة أعلنت تضامنها معنا وقررت أنه تعيد طباعة العدد بنفس النسخ اللي راحت وبنفس الطباعة، وراح يرسلوها مرة ثانية ولكن هذه المرة عن طريق الجو. بصراحة هذا التضامن كان كتير مصدر ارتياح لنا، لأنه تأكدنا أنه لسه في ناس بسوريا بدها ثقافة، ولسه في ناس بسوريا بدهم هاي الثقافة تتطور، حتى ولو نحن في أجواء حرب، حتى ولو أنه العسكرة بتتدخل بموضوع الثقافة. إن شاء الله هاي المواضيع ما تتكرر، وإن شاء الله هاي المواضيع ما بنشوفها مرة تانية. بالتأكيد المجلة راح تستمر في الإصدار. عم نجهز هلا العدد الثالث، العدد الثاني خلال أقل من أسبوع طبعا اللي صادروه راح يتم إعادة طباعته وراح يكون جاهز للتوزيع في مدينة قامشلو إن شاء الله. فيما اختارت اللجنة المنظمة للدورة 33 من معرض تونس الدولي للكتاب، والتي تنطلق يوم 24 من مارس آذار الجاري، شعار نقرأ لنعيش مرتين. وسيكون لبنان هو ضيف شرف الدورة التي يشارك فيها 748 ناشرا من 29 دولة عربية وأجنبية وهيئات ومنظمات وجمعيات. وعن استضافة لبنان قال الكاتب شكري المبخوت: اخترنا لبنان لمكانتها في النهضة الفكرية والثقافية العربية، ولدور الثقافة اللبنانية في الأمس القريب واليوم أيضا في تطوير الرؤية التنويرية التي تشكل أعمدة معرض تونس الدولي للكتاب. ويرفع المعرض هذا العام شعار نقرأ لنعيش مرتين، حيث قال المبخوت إن معرض الكتاب هو مكتبة كبيرة وسوق سنوية للكتاب تمثل حسب الدراسات زاد العائلة التونسية من الثقافة، ونرجو أن يصبح الكتاب جزءا من سلوكنا اليومي، ولكن في الجوانب ولكن في الجانب الآخر للمعرض فهو مهرجان فكري وأدبي وثقافي حقيقي. أما في مصر فقد انتشلت السلطات المختصة جزءا من تمثال لرمسيس الثاني الذي اكتشف أخيرا في مياه جوفية بحي المطرية المكتظ بالسكان شرقي القاهرة، وذلك وسط اهتمام عالمي بالحدث. وكانت وزارة الآثار المصرية أعلنت الأسبوع الماضي عن كشف أثري كبير لتمثالين يعود تاريخهما إلى عام 3250 قبل الميلاد، أحدهما للملك رمسيس الثاني والآخر للملك سيتي الثاني وكلاهما من الأسرة التاسعة عشر في مصر الفرعونية. ويرجح خبراء الآثار أن التمثال العملاق للملك رمسيس الثاني الذي حكم مصر منذ أكثر من 3000 عام وهو تمثال مكسور إلى أجزاء كبيرة الحجم من الكوارتزيت. وأثارت الصور لعملية انتشال التمثالين برافعة عادية كتلك التي تستخدم في أعمال الإنشاءات غضب نشطاء على مواقع التواصل الاجتماعي الذين رأوا فيه نوعا من الإهمال وعدم التقدير لقيمة تلك الآثار. أعزائي المستمعين انتهت النشرة الثقافية، شكرا لطيب استماعكم. Dubare rêz û silav ji guhdarê Hêvî FM rê ji ser pêla 100.5 spêdeyeke nû ji spêdeyên Hêvî FM bi we re ye bi awayekî zindî ta saet 11 ger hûn bixwazin têkiliyê bi me re bikin hûn dikarin di rê hejmara me telîfonê de ser 429 566 bi me re biaxivin û aniha têkilîk di bi me re yên bêjin siba te bi xêr be. Siba te bi xêr heval. Wey siba te bi xêr be Rofend. Çawa ne? Baş in spas, çawa ye? Wala em baş in, înşallah hûn baş bin em jî baş in. Wey gelekî spas ji te re, tu baş be em jî baş in Rofend. Wala barana barê gelekî xweş e. Xweş e, kêfa te ji baranê re tê? Rofend? Aa. Belê. Belê te wateya pendê nas kirî Rofend? Na wallah na. Na xwe? Ser mijara we ez pirtûk. Ser pirtûkan, kerem bik. Min ji wir helbestek ser pirtûka me dikiriye. Kerem bik Rofend. Ez pirtûk im. Bi wêneyên rengîn dagirtî me. Çîrokên pir xweş di nava rûpelên min de hene. Her beyanî dema ez ji xew radibim, bi dilkovanî radiwestim. Ez temaşe dikim wê kî min bixwîne û zanînê ji min bigire. Ji bo min mayîna di nava refikên toz û gamarê yên pirtûkxaneyê de pir zor e ku ez bînim ziman. Gelo hûn dizanin ku em pirtûkên ji wêne û nivîsanan dadigirtî ji kaxezan çêdibin? Kaxez ji beriya hezarên salan bi hewlandana mirovan hatiye dîtin. Berê ez dareke pelşîn di nava daristaneke mezin de dihejiyanim. Hinek mirovên ji saziya daristanê hatin û biryara birîna min dan. Ez birîn û miroh kirim. Birin kargeha kaxezan ez di gelek bikaranînan re derbas dikirim. Ez destpêkê bûm hevîra kaxezan. Piştre bûm kaxeza ku hûn dizanin di pey wê re jî di çapxaneyê de li ser min wêne hatin xêzkirin û nivîs hatin nivîsandin. Bi vî awayî ez bûm pirtûk û gihiştim ber destê we. Spas. Wey gelekî spas ji te re Rofenda Delal bo vê helbesta te yê xweş. Tu bimîne di nava xêr û xweşiyê de çîroka Pelag Şagot bê çawa ji destpêkê de heta ku dibe pel û dibe pirtûk bi rastî xebera wê nayê ji ber ku ev pirtûkên ku di nav destê me de û ew rûpelên ku pê tê çêkirin Gelek xelk li ser westiyan e. Bilê ku dibêjin ew nivîskarê ê ku kar kiriyê û ew zanîngeh dane hev, her wiha kesê ku li çapxaneyê kar kirine ê ku ew pirtûk amade kirine ta ku bigê destê me, berî ku ev giş bibe gelek xelk westiyan heta wan pela çêkin ew rûpelê di hundirê wê pirtûkê de ew darê ku hatine rakirin û di hundirê mamela de çêbûn heta ku bibin ew pelê hanê Ku li ser bê çapkirin û pirtûkek xweş û zanyariyên xweş têkevin destê me de. Gelekî westandin tê de heye wilo bi hesanî dikeve destê me de divê mero jî nerxê wê û qîmeta wê na zanibe û ti carî mero wilo bi awayekî hesan navêje. Belê guhdarê Hêvî FM koşeyê me jî bi wer berdewam in bi awayekî zindî ta saet 11 û koşeya me yî dirêzê di koşeya Dunya Têk em ê bi hev re li hevkara xwe Sîwan Xelîl guhdar bikin bê çi ji me re amade kiriye tiştên nû ku derkevin di warê teknolojiya de. مرحبا بكم مستمعينا الأعزاء في فقرة جديدة من فقرات دنيا تك. هل ستطلق أبل أخيرا جهاز هل ستطلق أبل أخيرا جهاز آي ماك جديد الشهر الحالي؟ مضت فترة طويلة على قيام أبل بتحديث سلسلة أجهزة آي ماك ويتوقع المحللون والخبراء أن تكشف الشركة عن آي ماك 2017 خلال حدثها القادم في نهاية الشهر الحالي. ويعود أحدث إصدار آي ماك في الوقت الحالي إلى شهر تشرين الأول في عام 2015، لكن الشركة لم تقم بإطلاق جيل جديد من هذه الأجهزة العام الماضي، وهذا فإن المستخدمين متشوقون لرؤية آي ماك جديدة هذا العام، رغم ترجيح بعض الشائعات بأن النجم الأبرز في حدث آذار سيكون جهاز آيباد برو 2 اللوحي وإصدار بلون أحمر من آيفون 7 إلى جانب إصدار بسعة 128 جيجا بايت آيفون سي إي. وبالطبع فإن التسريبات والمعلومات تكون ضئيلة للغاية عندما يتعلق الأمر بأجهزة آي ماك، لكن بعض الشائعات ترجح نية الشركة في إضافة بعض التعديلات إلى آي ماك 2017. ورغم أنه من غير المعروف متى سيطلق آي ماك الجديد، إلا أن المؤكد أنه سيسبر النور هذا العام. مواصفات آي مايك 2017: من المرجح أن يمتلك الإصدار الجديد من آي مايك شاشة ريتين بإبعاد 5K ولوحة لمس أوليد كما هو الحال في جهاز ماك بوك برو الجديد، إلى جانب معالج من نوع إنتل كاب ووحدة معالجة رسوميات متطورة من نوع عالي الجودة. وإضافة لذلك سيدعم الجهاز الحقيقة الافتراضية ومنفذ يو اس بي ومنافذ ثوندربولت، وسيمتلك على أي حال اعتداد وسيمتلك على أي حال حساسا لبصمة الإصبع. أعزائي المستمعين، انتهت فقرة دنيا تيك، شكرا لحسن استماعكم. شوانو. Dîn kirim ez vê gavê bêriyê ey rîxunavê te dîn kirim axe vê gavê Dawçîn ber şir kasîlavê Dawzanim te ji min çi ye Dawçîn ber şir kasîlavê Dawzanim te ji min çi ye. Lawê min û lê tu dizanî Ez bêrî me û tu şivanî Lawê min û lê tu dizanî Ez bêrî me û tu şivanî Min bixwaze ji Xwedanî Kal Yûsûf zate dayî Min bixwaze ji Xwedanî Kal Yûsûf zate dayî. Dubare rêz û silav, gul û xunav ji hemû guhdarên Hêvî FM re, guhdarê hêja û delal, ser pêla 100.5 em ê bi we re bin bi awayekî zindî ta saet 11. Bilê guhdarê me her wiha koşeyê me jî berdewam in bi awayekî zindî û koşeya me yî dirêzê de ya çalakiya ye. Em ê bi hev re binerin bê hevkara me Katya Osman tişt me re amade kirî. Belê guhdarê me xwendineke bi giştî do hatibû belavkirin ji bo vekirina reproduction yan jî Şirka Lil-Intac El-Fennî we Lil-Intac we Tewzî El-Fennî do li bajarê Qamişlo ahenga vekirina wê bû. Hevkara me Hêvî Mûsa li wir amade bû, raporek ji me re amade kiriye. Navê min Hisên Şêvî ye. Em îro Rê Production vedikin. Bi rastî me ev gav avêt, me hewce dît ku êdî ji bo Qamişlo yan jî ji bo Rojavayê Kurdistanê tiştekî wilo çêbibe. Bi rastî tiştekî bi milê productionê yan jî bi erebî intac li vê derê kêm e. Tiştekî wilo hebe jî çiqa hebe jî seqet maye û gelek xort û gelek Keçên Rojavayê Kurdistanê bi rastî jî xwedî taqet in, xwedî quwet in ku dikaribin êdî gavekê di milê sînema de bê, di milê dokumenter de bê, di milê kurtefilma de bê dikarin wê gavê bidin. Em jî ji bo wê gavê me ev reproduction ava kir û em Hêvî dikin ku em karibin bibin alîkar bi xort û keçên ê derhiner yên yan jî sînarîstên ku dixwazin projeyê xwe pêk bênin em dikaribin alîkariya wan bikin û em tiştekî ji bo vî welatî ji bo vê axê em dikaribin derkevê ji bo cîhanê ji bo deverên derva jî li vir ji vê erdê were çêkirin. Navê min Cemîl Murad e. Ez karê ragihandinê bi xwe dikim. Weke dokumenterî eflamê wesaqî wa gelekî em kar dikin yanî di vê demê de. Ev jî yek şirketeke nû di mecalê ê ragihandinê û ana de di karê film çêkirinê de siyo an ê milê sînema bê yan ê dokumenterî bê. Di karekî bi vî rengî hana pê dirabê. Yanî ev hana jî gaveke pîroz e. Çi kesekî bi karekî bi vî rengî hana bê xwe ji bo me tiştekî serkeftî ye. Ji bo tiştê heta niha di wesatê me yê kurdî de ê ku gelekî kêm mane ev bûn. Yek jê karê sînema yek jê karê wesaeqî. Û evane jî ji bo pêşkevê divê munafesek hebe. Divê gelek etrafên ê ku tê de kar bikin hebin. Rihkî munafesê bê çêkirin ji bo dikaribê tiştekî nûtir daxê. Çi ji milê teknîkê me bê çi ji milê milê fikrî de me bê dikaribê bi çîroka qewîtir yan Fikirekî nûtir karibê dakevê. Li ser wê nav hem vekirineke weka hevdîtina xortê hevalê xwe tevan ê ku em di vî mecarî de kar dikin. Ji ber ku bi rastî kar jî em gelek care dûrî hevdû xistina. Wilo firsetek em dîsa tevî îro di vir de kom bûn me teva me hevdû dît me silavek li hevdû kir em yanî hinekî dîsa hinek kar nexwe yê ku demê pêş demê çawa pevre bidine kirin jî evana tev em pevre nîqaş dikin. Hêviya me heye ku em tiştekî karibin nûtir da. Yasir Hemze Elî, Ez jî derhûner im. Xudanê şirketa Yekrû Production. Ez îro rastî kêfxweşîk ji bo me hemû ye yanî îro şirketeke nû li dar dikeve bi navê Rê Production. Xudanê hevalê me Hesên Şîbî ye. Ev wek gotî gaveke gelkî pîroz e ji bo hunera kurdî, ji bo pêşketina hunera kurdî. Di nerîna min de ji xwe berî heta berî sê sal e jî me digot çiqa ev şirketê xas vebin ji bo karê hunerê tiştekî gelkî pêşketî ye ji bo her kesî zanibê çi jê tê kar bike ji bo diriya hunerê de. Îro gaveke pîroz bû ji bo hevalê me Hisên ji bo her kesê ku pê re kar dike serkeftinê jê war dixwazim înşallah bi ser kevin. Navê min Evîn Cemal Bekir. Ez li vir di Rê Production ez kar dikim qismê tercemê. Ez deblecatê amala dikim. Ez vê dekê kar dikim û elhemdulillah yanî şixulê me baş dimeşe û hîn destpêka wê ye wê baş vebe û encamê me ji vê vekirinê hanê ji bo xelk ku nas bikin bê em çima vê production me vekiriye û çi sedema wê ye. Û ji bo bêhtir serê nas bikin û agahiya jê bistînin û em dixwazin her der bigihîn agahiyê xwe û serkeftin jî em ji gişar dixwazin û ji mer jî ekîd ev tişta hanê xêr û xweşî hatina we ye. Belê guhdarê me em spasiya hevkara xwe Hêvî Mûsa dikin ser vê raporê. Kuştim wak heli Ay lele û lele û lele Te ez kuştim wak heli Skirme melayil berkeli Evîna te ez şewitandim Bese te ez kuştim lele Bese te ez kuştim lele Ah. Evîna te ez pê disojim Bese te ez kuştim lele Bese te ez kuştim lele Ah. Ay lele û lele û lele Dîlê derya te me pelê Ay lele û lele û lele Dîlê derya te me pelê Bi avjeniyê ez nêzanim Ka destê xwe bidim lêlê Ka destê xwe bidim lêlê Wax. Ser av dibim bin av dibim Ka destê xwe bidim lêlê Ka destê xwe bidim lêlê Ah. te ceng e Min jî xwe berdaye holê ax Erê avîna te ceng e Va min xwe berdaye holê Va min xwe berdaye holê ax. Dubare rêz û silav, gul û xunav ji hemû guhdarên Hêvî FM re guhdarê hêja û delal. Belê guhdarê me piştî vê stranê em giyan dawiya xeleka xwe ji spêdeya Hêvî FM. Em bêvîne goşeyê me ji we re pêşkêş kirin li gorî dilê we bû. Her wiha mijara me ya girêdayî warê giringiya pirtûka û çawa mero karibe pirtûka biparêze. Bi rastî roleke gelekî rola pirtûka heye kesê ku pirtûka bixwîne û naveroka wê baş fêm bike helbet wê sûdê jêr jî wergire û ji kesayeta wî re û ew jî wê karibe sûdeyekê vegerîne li ser civaka me. Belê guhdarê me her wiha pêşbirka me jî Pendek bû, kesê ku bersiv nas kiribe îro hew dikare têkiliyê bi me re bike ji ber ku dema me bi dawî bû. Lê hûn dikarin di riya komêntekê ser rûpela me yê Facebookê weke namekê bişînin û tê de em ê bersiva dirust pêşkêşî me bikin. Her wiha me bînin bîra guhdarê xwe ku îro xelekek di heye ji bihuşta bê sêv li gel penaberekî din. Penaberê me bi navê Elî Hisên e ji mer çîroka xwe parve dike. Piştî spêdeya Hêvî FM wê bê weşandin ser pêla 100.5. Em ê xatirê xwe yî dawî ji we bixwazin, ta xelekek din, ta spêdeyeke nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de, ez bi we re bûm Sîwan Xelîl û hevkara min Kaçya Osman û li ser kontrolê hevkarê me Hesan. Û her dem. Bi hêvî FM re. Hûn bê hêvî namînin.